Di sini kita pertemuan sesi kedua, yaitu teori keputusan. Oke. Pemahaman tentang teori keputusan adalah cabang ilmu yang mempelajari cara individu atau organisasi membuat keputusan. Ini melibatkan penggunaan model, konsep, dan teknik untuk memahami proses pengambilan keputusan serta faktor-faktor yang mempengaruhi keputusan. Teori keputusan mempelajari bagaimana orang mengumpulkan informasi, menganalisisnya, mengevaluasi alternatif, dan memiliki tindakan yang dianggap paling memuaskan berdasarkan preferensi dan tujuan mereka. Jadi pemahaman preferensi itu adalah tujuannya itu apa. Setelah itu kita lihat dari pengambilan keputusannya itu secara rasional atau tidak rasional, yaitu menggunakan metode atau menggunakan basis data yang telah dikumpulkan, yang akan data itu kita kumpulkan, kita buat lebih baik. Terus aspek psikologis. Artinya dalam aspek psikologisnya itu mempengaruhi dari segi apa? Apakah merugikan atau tidak? Terus model pengambilan keputusan itu banyak ya modelnya. Ada metode secara basis data, policy, terus metode game, dan lain sebagainya. Pengambilan keputusan dalam keadaan pasti. Dalam keadaan pasti, kita memiliki informasi yang pasti akan terjadi pengambilan keputusan. Ini bisa dilakukan dengan cara dan tujuan ganda maupun tunggal, ya. Pengambilan keputusan tunggal. Dalam pengambilan keputusan tunggal dengan tujuan tunggal ini kita hanya memiliki satu tujuan, sehingga kita memilih satu alternatif yang memaksimumkan suatu hal, misalnya laba atau biaya operasional yang paling murah gitu ya. Pengambilan keputusan ganda dikatakan sebagai tujuan ganda jika kita menggunakan bobot macam tujuan yang harus kita capai, misalnya memaksimumkan laba, volume penjualan, dan kualitas hasil produksi sekaligus. Kita bermain ke contoh soal. Di sini sebuah perusahaan bahan bangunan bermaksud menentukan waktu yang tepat untuk mengganti kendaraan operasionalnya. Harga perobohan mobil tersebut adalah harga ya yang dibeli, harga beli maksudnya 200 juta, sedangkan harga jual dan biaya pemeliharaan sebagai berikut. Jadi nanti itu biaya yang kita analisa adalah yang paling murah berapa dari tahun 1, tahun 2, tahun 3, tahun 4, sehingga kita bisa membeli mungkin mesin baru lagi. Oke. Sekarang harga jual, biaya pemeliharaan. Jadi intinya gini. Ini kan harga jual, harga pemeliharaan. Ini kan 200 juta. Kita analisa dulu. Kita pakai tabel. Berarti ini harga beli dikurangi harga jual. Ya. Berapa? 200 juta. Ini 200 juta dikurangi 1 juta. 30 juta. Terus ini 200 juta, 40 juta. Ini mungkin ya 55 juta ya. Kalau salah kalian koreksi. Ini mungkin 70 juta ya. Terus kita biaya pemeliharaannya kita kumulatif dari tahun ke tahun. Karena dari ke tahun kan naik ya, 1 juta. 2,5 juta. 2,5 tambah 2,5 5. 5 tambah 3 8. Terus kita harga ini, harga beli kurangi harga jual, ini jumlahnya. Ini kan harga kumulatif di total ya. Berarti kita total kan. Jadi harga kumulatif pemeliharaannya ini kita total ya. Total. Berarti ini berapa? 31 juta. Total biaya pemeliharaan dan lain-lainnya operasionalnya dari tahun ke tahun. Ini masih total, belum dibagi tahunnya, 42,5. Terus ini 60. Ini mungkin 78 ya. Setelah itu kita bagi ya, nanti setiap tahun itu kita bagi ya, total akhir namanya, absolut 31 juta. Ini 1 juta tambah ya 2,5 juta, 42,5 ya, mungkin ini adalah 20 juta ya. Ini 60 juta. Ini 2, ini 21 juta mungkin. Ini 60 juta, bagi ini 20 juta. Ini bagi 4 ya, 78 bagi 4, 1.
19,5 juta. Jadi biaya yang paling murah yang akan kita ganti adalah tahun keempat ini. Oke, maksimum kita cross check ya. Oke, di sini harga jual 100 juta, kita hapus aja dulu. Kita hapus semuanya. Satu harga jual, ini satu biaya pemeliharaannya. Ini ya 1 juta 1,5 penurunannya. Harga beli dikurangi harga jual 30 juta, 40 juta, 55 tadi. Biaya pemeliharaan kumulatif ini 1 juta, 1 juta tambah 1,5, 2,5, 5 juta, 8 juta jumlahnya ini. Ya, yang paling kita pilih adalah yang ini contoh pengambilan keputusan ganda ya. Kalau pengambilan keputusan ganda ini kita baca soalnya dulu. Perusahaan tes Antomia mempunyai 4 outlet dengan data sebagai berikut ya. Ada outletnya A, B, C, D, biayanya, peningkatan penjualan, peningkatan laba. Apabila diketahui bobot peningkatan laba, jadi bobot peningkatan penjualan laba 2 dan 3 ya. 3 outlet yang memberikan ya. Ini peningkatan penjualan dan laba ini, outlet yang memberikan keuntungan sebesar. Nah, ini kan rumusnya A, I, J, B, C. Artinya, P1, kita cari persentasenya. P1 adalah persentase kenaikan hasil yang dideduksi dari bobot ini, bobot peningkatan penjualan, untuk alternatif dan hasil yang diperoleh dari strategi. I dengan BC adalah bobot yang diberikan. Maksudnya gini. Jadi, persentase peningkatan penjualan adalah 40.000 ya, dibagi 5.000. Dikali 100%. Sama, jadi peningkatan laba juga gitu. Nanti 10.000 dikali 5.000 dikali 100%. Kita next saja ya langsung. Nah, kayak gini. Jadi hasilnya ini nanti 40.000 ini ya, dibagi 5.000 kan 8 ya. 8 dikali 100%, 800%. Ini juga 35 bagi 4 ini 4.000 kan 8, nah 75%, 11% 705%. Ini dari peningkatan laba tadi, 10.000 dibagi 5.000 kan 200%, kali 100%. Oke, setelah itu bobot-bobot ini kita kali, ini kali 2, semuanya kali 2, ini dikali 3, nanti ditambah 1.600 dikali 600, 2.200 ya. Nanti hasilnya gini, nah kayak gini 2.200%. Ini juga gitu, dikali 2 kali 3 nanti 2.350. Ini juga 3.022 dan 2.100. Jadi nilai yang paling maksimum itu outletnya adalah 3.222%. Ya, yang C ya. Oke, next. Pengambilan keputusan dalam keadaan yang mengandung resiko. Artinya pengambilan keputusan keadaan yang mengandung resiko merupakan di mana individu atau organisasi harus membuat keputusan di mana hasilnya tidak pasti dan terkait dengan tingkat resiko tertentu. Dalam konteks ini, individu harus mempertimbangkan kemungkinan hasil yang berbeda dan tingkat resiko yang terlibat sebelum membuat keputusan. Yang dimaksud dengan keadaan yang mengandung resiko adalah keadaan yang disertai dengan informasi tertentu dan bisa diketahui probabilitas terjadinya. Misalnya suatu perusahaan akan menentukan perluasan pabrik atau tidak berdasarkan informasi pada waktu yang akan datang dengan probabilitas 0,75. Akan terjadi kenaikan permintaan konsumen. Contoh lain, si A berencana melakukan investasi pada saham sebab kemungkinan nilai saham itu akan naik dengan probabilitas 0,6. Akan tetapi bisa juga harga saham itu malah akan turun dengan probabilitas 0,4. Ya, dalam contoh adalah jelaslah bahwa mungkin harga saham akan naik tapi mungkin pula akan turun. Jadi kita harus bisa menghitungnya. Jadi ya seperti ini, pengambilan keputusan dalam keadaan tidak pasti juga. Pengambilan keputusan dalam keadaan tidak pasti, di mana probabilitasnya tidak diketahui, merupakan tantangan yang lebih kompleks
daripada pengambilan keputusan dalam situasi yang mengandung resiko yang dapat diukur. Beda ya dari awal dan yang ini, karena probabilitasnya tidak diketahui. Dalam pengambilan keputusan yang akan kita bahas adalah yang kejadiannya tidak pasti, karena tidak diketahui probabilitasnya, bisa terjadi bisa juga tidak terjadi. Akan tetapi probabilitasnya tidak dapat diketahui, maka itu disebut sebagai model uncertain. Model uncertain yang akan kita bahas kegiatan belajar itu maximax, maximin, criterion of reliance, quality likely, dan minimax. Oke, terima kasih.